Twĩsonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto ena mwaka ũmwe na mĩthenya mĩvũthũ kuma oosa kĩvĩla kũtw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Ve maũndũ kauta wathanĩte akeeka ta kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle, kũtheesya thooa wa mauta, thooa wa mbolea na maũndũ angĩ me kĩvathũkany'o. Ĩvindanĩ yĩĩ, nĩ maũndũ meva Mũsumbĩ Doctor William Ruto ũvikĩte, na nĩ meva ũtanamba kũvikĩĩa, na we nũkũvikĩĩa? Benjamin Mwaka nũkũtũelesya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Kuma President William Ruto alika ũtongoinĩ, ĩvinda yu nĩyĩanĩu kwĩkĩa kĩthiminĩ ũtongoi wake. Nĩ ngalĩko yĩva ĩla wĩkĩte nesa kana kavaa, na nĩ ngalĩko yĩva ũvalũkĩte vyũ? Kũisyaanĩw'a na mawatho ala wanenganaa ĩvindanĩ ya kampeini ũnyuvaninĩ mũvĩtu. Tulikubaliana na nyinyi. Watho wa mbee mũnene kwa silikalĩ waĩ kũthũkũmĩthya kĩnandũ kya silingi bilioni 50 kya Hustler Fund, vala kwa kũvikĩĩa ũmũnthĩ mbesa mbee wa silingi bilioni 30 ikovetwe na kũlika mĩvukonĩ ya ene nthĩ. Kĩeleelo kĩnene kyaĩ kũkĩlya maviasala ma atandĩthya anini kwĩsĩla mĩkovo ya laisi. Na kumanwa na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, ngwatanĩo ya Kenya Kwanza nĩyĩanĩĩtye watho woo wa kũnyaĩĩkĩsya aĩmi mbolea kwa vei mũnini, watho ũla wambĩĩie na ĩseo ya ũandĩkĩthya wa aĩmi. Kũthũkũmĩthw'a kwa watho ũũ kwaĩ kĩeleelonĩ kĩnene kya kwongela ngetha mĩũndanĩ, kũtheesya mathooa ma lĩu, na ĩtina ĩndĩ kũola ngalama ya mĩkalĩle. Unaona vile mahindi imekaa chonjo? Ni kwa sababu tulinunua mbolea yenye inatoshana na mchanga wetu, yenye imepatiwa utafiti. Mwaka huu tuliwapatia mbolea milioni 4 magunia. Mwaka ujao tunaweka double, 8 million, ndio tuweze kufikia kila mkulima, tuweze kuondoa hii shida ya njaa once and for all. Ni kweli ama si kweli? Ĩngĩ, silikalĩ ĩyũka kũlika kĩvĩlanĩ vanaĩ na mũvwavwano mwingĩ kũkonya ũnĩ wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC, vala President William Ruto waseũvisye nzama yĩ mwanya na ĩla ĩtina ĩnesie kũnengana livoti yake yĩ na ũtheu. Ĩngĩ nĩ ĩũlũ wa nzĩa mbaĩlu sya kwaĩlya kĩsomo kya ĩũlũ, o vamwe na watho wa kũandĩka alimũ 100,000 ungu wa mwaka ũmwe, vala kwa kũvikĩĩa oyu alimũ mbee wa 50,000 maandĩkĩtwe nĩ silikalĩ. Tumeajiri waalimu 56,000 mwaka huu, the highest in independent Kenya, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanapata elimu. Mwaka huu vile vile tumebadilisha mfumo wa mambo ya bursaries na mambo ya capitation. Hatutakuwa tunatumia tena grants kwa TVET ama kwa university. Tumebadilisha, tutakuwa tunapatia scholarship kwa kila mwanafunzi. Ĩngĩ kwa oyu, silikalĩ nĩyĩendee na mwalany'o wa kũĩkĩĩthya nĩyeekĩa maũthũkũmi mayo onthe mũtandaonĩ. Ĩvindanĩ yĩĩ, ndunia yonthe yĩendee kũlũmĩlĩĩlya ũtũĩka wa matukũ aa. Kwaĩlya kĩĩ ĩngĩ kũkwatĩwe mbau nĩ walany'o wa intaneti ya mana, ũla silikalĩ ĩendee kũnyaĩĩkya kauntinĩ syonthe. Ĩngĩ no mwambĩĩonĩ wa mwaka ũũ imbya wa silikalĩ, vala silikalĩ sya mĩtiũko inanengiwe mbesa syoo sya myei ĩtatũ ya mbee ya mwaka ũũ ta nzĩa ĩmwe ya kũtw'ĩĩka ũthũkũmi wa silikalĩ sya mĩtiũko. Kĩnene nĩ kana kwa mĩthenya ya oyu mĩtũkĩ silikalĩ nĩyambĩĩisye kũlũngalya ũthũkũmi mũvĩanĩ mũnini wa nthama, kũĩkĩĩthya mavalũa ma vata ma ndambũka, ila nĩ passports, yu meusũsw'a na makavikĩĩa ene nthĩ ĩtina wa mĩthenya yĩ ĩtheo wa 10. Asu nĩ amwe katĩ wa maũthũkũmi maingĩ ala silikalĩ ya oyu yĩanĩĩtye kuma yalika ũtongoinĩ, ateo maũvalũku mayo mevo. Mbee nĩ ĩteta ya ngalama ĩũlũ ya mĩkalĩle. Thooa wa mauta wĩsie kwambata na wekolelya ĩũlũ mũno na kwothotheea kwambata kwa mĩkalĩle sekitanĩ ingĩ ta ũkui na mathooa ma syĩndũ sya kũtũmĩa mĩsyĩnĩ. And I want to say that increasing the price for fuel literally increases the cost of production. Therefore, the cost of living cannot be lowered if the cost of production goes up. As we begin the second year of Kenya Kwanza regime, it is clear we are in reckless race to the bottom. All indicators point to the fact that life is deteriorating, not improving. Our scorecard for this regime is 30%. That is D minus. Mauta mambatie myei mĩvũthũ kuma mbunge yavĩtũkĩthya mwĩao imbya wa kĩnandũ. Mwĩao ũla ũnookie na koti mbingĩ kĩvo kĩnandũ imbya kya nyũmba, VAT ya 16 ĩũlũ wa ĩana mautanĩ na kũtuma mathooa maingĩ ma syĩndũ sya mbaa kũya mambata. Vala syĩndũ ii syonthe siendee nĩ ũvathũkanu na kĩla silikalĩ yathanaa ĩvindanĩ ya kampeini. Given the state of economy and the prices they made during the campaign and the promises they made during the campaigns, Kenyans would have expected that Kenya Kwanza would cut down expenditure and borrowing. The regime did the complete opposite. The ball is squarely in the court of the regime. They either act or await the fate that has fallen other insensitive and incompetent regimes across the continent. Kũngĩ nakw'o nĩ kana sekta ya ũiiti kwa oyu nĩ mbalaanĩku. Matakĩtalĩ matindaa na matĩsya ma mĩkomo, na vala kwa kũvikĩa ũmũnthĩ, silikalĩ ĩtaaĩsa kũvingũa imbya mũvango wa ũiiti wĩna wĩananu na wĩthĩanu, yaani Universal Health Coverage, UHC, mũvango ũla ĩwetete kana ĩvanĩĩe kũũvingũa imbya mwai ũũ ũkĩte. Vile tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hiyo NHIF ilipwe kulingana na kiwango ya mapato ya mtu. Wale watu wa chini, mama mboga na wengine ambao hawana pesa ya kutosha, walipe chini. Niliwaambia wale wanalipa 500 watalipa shilingi 300. Si ndio tulikubaliana? Na mkapiga kura? Si nyinyi ndio wenye amri? Sasa wabunge mmesikia, my friends. Sasa mwende mbadilishe sheria, hawa watu walipe 300, na nyinyi muongeze malipo yenu iende juu. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.